Marie-Marie Levet. Non, j'ai lui fait plusieurs fois, si, mais ne me regardez pas. Marie-Marie Lévesque, j'ai la chance de voir quelquefois au petit bar. Oui, elle a déjà passé un vivant pour ici, c'est pas son premier passage. Grâce à Anthony, elle s'est retrouvée ici. Anthony Rozangovic, c'est l'ami commun. C'est Anthony qui m'a fait découvrir Marie-Marie. T'es arrivé, tout essoufflé. Quand elle a pris le micro, j'ai dit waouh. C'est son premier, mais pas son dernier. C'est son deuxième, mais c'est pas son dernier non plus. On n'a plus besoin de la présenter. Là, tu portes ce fardeau-là de ton père sur toi toute ta vie. Ouais. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Marie-Marie Levesque. Tout ça a commencé quand j'étais toute petite. Y a-t-il un divan dans la salle, un psychanalyste, quelque chose? En fait, vivement poésie, je sais pas, là, j'ai un mauvais karma ou un bon, je sais pas quoi. Mais la première fois, je l'avais complètement oublié. Puis à un moment donné, j'ai regardé l'heure, je me suis dit, Christophe Colomb, je dis, moi, je suis posée d'être au Gainsbourg. Puis là, je suis arrivée en courant, insufflé, une chance, j'habite pas loin. Puis c'était à mon tour en plus. Puis l'autre fois, en 16 ans de métier, ça m'est jamais arrivé, mais j'ai complètement oublié. C'est la première fois de ma vie, j'oublie, j'ai un show. Mais c'était Fulgence qui m'avait invitée, puis je me sentais super mal parce que Michel, il est venu me voir, il dit « Marine, t'avais un show hier ». Je dis « Ah oui ». Ah, c'était horrible, horrible moment. Alors quand il m'a réinvité, là, ça fait depuis un mois, je suis super angoissée, puis je me dis, hey, là, faut pas que j'oublie. En tout cas, bref, je vais commencer tout de suite en m'excusant à mes amis poètes, parce que je vais faire encore les mêmes putains de slams. Parce que moi, j'ai commencé à faire du slam, j'avais des problèmes avec mes guitaristes, et Dieu sait qu'ils ont tellement bon caractère, les guitaristes. Et puis, ils m'abandonnaient avant un show, genre, parce que là, ça leur tentait plus. Puis moi je suis juste une chanteuse, fait que je m'accompagne pas, fait que c'est ça. Fait que je me suis dit, je vais faire du slam, tabarnak. Je vais faire du slam, comme ça, quand ils vont m'inviter, esti, tu sais, je vais pouvoir être indépendante. Fait que, mais je suis un peu paresseuse, par exemple, fait que je fais toujours les mêmes. Alors, ouais, c'est ça. Alors, je vais commencer. Tout ça a commencé en marchant. Je marchais dans la rue. Oui, j'avais un peu bu. À 4 heures du matin, j'ai décidé d'aller droit au but. J'ai cogné à sa porte et du coup, je lui ai dit « Je ne suis pas assurée contre la connerie. » Liberté de sentir que je ne ressens plus rien depuis toi. Je suis dans le pétrin. La connerie à temps plein, c'est dur à cerner et ça prend des années pour se déprogrammer. Bon, mais là, je me dis que c'est bon des fois d'aller à fond dans le message et la sagesse me prédit que même s'il disait oui, les problèmes reviendraient. Et la piscine, le patio, une vie de travail pour payer le condo. Liberté 55, toujours un numéro. Mais moi, je nous voyais dans le futur. Je me disais, peut-être que c'est une belle aventure. Je t'aurais même fait des pots de confiture. Pour toi, j'étais prête à embrasser la nature. Mais à 4h05 du matin, toi, t'es là dans ton coin à savourer ta victoire dans le noir et à regarder mon portrait défait et défaite. Et c'est à ce moment précis que j'ai senti la défaite. J'avais le cœur qui me levait, la misère à marcher, mon ego piétiné et la honte qui me pendait au bout du nez. C'est l'amour de l'idée. Oui, j'avais décidé que même de faire pitié, c'était pas encore assez. Mais je comprends à présent que tu n'étais que l'instrument de ma propre violence, que nous étions les amants de nos propres souffrances et que par ce geste, on retourne à l'enfance. Adieu, passage difficile.
Toi qui es à l'image de mon asile, aux extrêmes polarités, je n'ai pas réussi à réconcilier le pacte que nous nous étions fixés. Mais le pacte, j'y mets fin et je reprends ma part du destin. Bravo! Alors, puisque nous sommes entre femmes... Pardon? Je veux vous parler intimement de mon con. Je veux parler de ma consommation. La consommation. On s'est réparé avec des petites surprises parce qu'on le méritait bien, bien sûr. Je me suis acheté un petit pot de beurre et j'en ai bien profité. Un remodelage de body shop. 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 Comme dans les revues de cul, béni, cul à la crème, cul en série, à saveur de peau d'orange. Nouveau parfum du mois en tirage illimité, mais limité, mais milité, mais militant, mais m'as-tu le dire, l'orange, ça me tombe sur le cœur. La consommation, nous sommes de nous dévorer sans limite. Et j'en ai fait la somme. Je me nourris insatiable, comme un rat de laboratoire, avec une queue lifesaver, multicouleur, multi-étiquette. Et je consomme et me consume à travers mes exigences de capitaliste. Mais mon capital s'est fait la malle. Mon capital s'est fait la malle. Et j'ai un homme en latex, grandeur nature, que je range dans sa boîte tous les soirs. Et je rêve du jour où moi aussi je pourrais me gonfler et me dégonfler selon mon humeur. Et c'est pas pour vous faire peur, mais c'est encore tout du vrai. Malgré l'effet que ça vous fait, dans quelques années, tout sera refait. Mange ta main, garde l'autre pour demain. Mange ton pied, garde l'autre pour danser. Mais oui, mais non, mais moi je veux le beurre. L'argent du beurre, le laitier, la fromagère. Oh misère, quelle consommation! Ou c'est la sommation du con? Hey. N'ayez pas peur, je vais vous faire une petite chanson de Robespierre. Je ne vais pas couper la tête à personne ce soir. Vous êtes chanceux, je file doux. Ça s'appelle La Rose. Je vois l'épine avec la rose dans les bouquets que vous m'offrez. Et lorsque vous me célébrez, vos vers découragent ma prose. Tout ce qu'on m'a dit de charmant, messieurs a droit de me confondre. La rose est votre compliment, l'épine est la loi d'y répondre. Dans cette fête si jolie, règne l'accord le plus parfait. On ne fait pas mieux un bouquet, on n'a pas de fleurs mieux choisies. Moi seul, j'accuse mes destins de ne m'y voir pas à ma place, car la rose est à vos jardins ce que vos vers sont au Parnasse. À vos bontés, lorsque j'y pense, ma foi, je n'y vois pas d'excès, et le tableau de vos succès affaiblit ma reconnaissance. Dans cette fête si jolie, règne l'accord le plus parfait. On ne fait pas mieux un bouquet, on n'a pas de fleurs mieux choisies. Pour de semblables jardiniers, le sacrifice est peu de chose. Lorsqu'on est si riche en laurier, on peut bien donner une rose.
Merci. Et puis, je vais faire une petite publicité. Je suis en résidence au Quai des Brumes tous les deuxièmes samedis du mois, 5 à 7, avec mon projet French Canapé. Merci. Marie-Marie Levesque, merci beaucoup. On applaudit encore, mesdames et messieurs, applaudissez la suite. Merci Marie-Marie. Merci de ces deux très beaux textes et puis troisième chanson, la chanson là-dessus. On va continuer. Oui, ça va? Elle a chaud. On va continuer avec Dominique Cousineau, une habituée de Vivement Poésie, aussi chanteuse classique lyrique, qui fait aussi tantan du 5 à 7 au petit bar avec la pianiste derrière moi. Oui. Alors, le premier texte, moi j'écris que des textes courts, alors faudra faire avec. Le premier texte, la poésie a parfois la réputation d'être un peu obscure et difficile à saisir. J'avoue que c'est un mode d'expression qui est fantastique pour exprimer ses émotions, mais de façon tellement alambiquée que heureusement personne ne peut comprendre. Alors, le premier texte, j'exprime cette chose-là de façon un petit peu plus alambiquée que je viens de le faire d'ailleurs. À quel lire étrange s'amusent mes doigts? Le pouvoir de nommer, la tentation du vide, des phrases cryptiques lancées brusquement alentour et au vent, se souciant peu des rires de quelle cause sur l'onde en tombant. Ah, je suis pas folle, il était haut, moi. Qu'il est terrible à dire, le mot qui dit vrai, et qui fend, et qu'on enrobe impunément dans un grand fouillis d'artifices pour le rendre méconnaissable, mot qui glisse, sans bruit, dans une langue affable. Le deuxième, si vous avez l'impression d'être dans un rêve lucide, un peu sans queue ni tête, c'est normal. Je l'ai écrit d'une traite sous ma vigne, un beau jour d'été, en écrivant tout ce qui me passait par la tête, à moitié endormi. Je sais que je cite quelqu'un, ça va, j'en ai peut-être cité d'autres, l'écriture automatique, ça fait ça des fois. Excusez-la. Je dissonne, tu dissonnes. Nous dissonnons, brouillard de notes à foison, sans unisson qui s'entrechoque, pressé, baroque, échevelé, choc, crochu, radicaux libres, je radical, tu radical, nous radicalisons nos positions. L'électricité n'est plus statique et s'inclinante à l'horizon, danse, équivoque ou soliloque, tic, tac, toc, ça bloque, le jeu est usé à la corde, nous nous pendons néanmoins avec délice, mort-né en moi, l'histoire qui s'esquisse, mon rire glisse, j'en perds le fil et ça déborde de mes gonds gonflés, ça bloque, gonflons la voile. Allons-y sur l'île, jouer à des jeux où le sable et de vanille, où la déraison s'éparpille et file un parfait bonheur ou un mauvais coton. Ce que c'est quand le bonheur confortable en sa chance avant les amours rances et le cœur qui s'écœure sans odeur ni brillance. Les deux autres sont plus romantico-lyriques un peu. Alors, le cœur entre les dents comme une rose étale que tu troubles en soufflant des paroles bancales. Ce doigt que tu étires au travers de la toile qui caresse ta nuit, qui ose se dédire et tombe les pétales avec ton ennui. Le cœur entre les dents que tu mords et déchires et offres sans bon sens à la soif et au vent. Et ton pas qui s'envole sur le gouffre béant, oublieux des chagrins qui tombent sur le sol, comme un manteau pesant lorsque l'hiver prend fin. Le cœur entre les dents, tu mords fleur et venin, et saigne les pétales sur tes lèvres ouvertes, le goût du sel soudain qui caresse ta langue, et la barque qui tangue sur le flot incertain. Pardonne-moi si je m'avance. C'est que la pente était glissante et que le vent soufflait par là. Par là, où mon pas s'enroule à ton pas, trébuche et tombe jusqu'en bas. J'aurais buté sur un caillou. Mes pieds ne savent pas la danse, ne savent pas porter mon poids, voilà.
et je m'abîme les genoux sur la pente raide où tu vas. J'aurai du sable sous mes doigts et des paroles sous la langue mose avortée, pliée, froissée, petite boule de papier ravalée. Je ne sais pas aimer, je crois. J'ai tant aimé pourtant d'un amour vaste et lent qui se donne à tout vent et confine sa peur en faisant fi d'attendre. J'aurai très le temps d'une étreinte si brève. Je vais les mains ouvertes et les yeux étonnés, en plein jour, en plein champ et en plein courant d'air, ma laine ouverte au vent qui dévaste mon cou et repart n'importe où. Sophie et moi, on a un petit projet de... C'est plus qu'un projet, là, c'est en cours depuis un certain temps. Un petit 5 à 7, une fois par mois, à l'endroit petit qui s'appelle Le Petit Bar, dont j'en parlais également. Et ça, c'est un beau ramassis. Moi, je suis une chanteuse classique, mais je suis une chanteuse de tout. Alors, notre petit 5 à 7, c'est un beau ramassis de tout ce que Dominique aime, hétéroclite à souhait. Et une des choses que j'aime bien faire, c'est des chansons qui sont faites à partir de poèmes de Prévert mis en musique par Cosma. Alors, j'y vais avec celui-là que tout le monde connaît. Je suis sûre. Vous allez voir que je vous déclame ça de façon très libre. Et Sophie, qui est vraiment une accompagnatrice géniale, arrive à me suivre, ce qui n'est vraiment pas facile. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest. Ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Bresse, et je t'ai croisée rue de Siam, tu souriais, et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas, rappelle-toi, rappelle-toi quand même ce jour-là, n'oublie pas. Un homme sous un penche s'abritait, il a crié ton nom, Barbara, et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie, et tu t'es jeté dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara, et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis tu as tout ce que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis tu as tout ce qui s'aime, même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara, n'oublie pas cette pluie sur la mer, sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse, cette pluie sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau, toi et sang. Oh, Barbara, quelle connerie la guerre, qu'es-tu devenue maintenant, sous cette pluie de fer, de feu, d'acier, de sang. Et celui qui te serrait dans ses bras, amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Oh, Barbara, il pleut sans cesse sur Bresse, mais ce n'est plus pareil, et tout est abîmé, c'est une pluie de deuil terrible et désolée. Ce n'est même plus l'orage de fer, d'acier, de sang, tout simplement des nuages qui crèvent comme des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Bresse et vont pourrir au loin, très loin de. Ne rêve.